Kurda re digotin Kotî û Kardox û Mat, pêşî wan vexwar ava Dicle û Ferat. Qeralekî hebûye navê wî Dehak bûye, her kes jê ditirsiya gelekî nepak bûye. Di bin destê wî de bûn Med û gelê Aşûrî, jinî newa ta Mezopotamya jorî. Dem û dewran derbas bû payîz çûbû zivistan, dara pelkê xweweran hişk bû bax û gulîstan. Şeveke sir û serma bahoz û berf û baran berfê spî kiribû rengê devî û daran. Di wê şevê de dehak dikeve tayê bi ti reng û awayî sebr û tebat lê nayê. Serê her di milê wî diteqin di bin birîn gazî textora dikî bi ay û ax û girîn. Dengek li serayê ket şêwirmend hatin li vîn textor anîn û hatin li dora Dehak civîn. Dehak jî pir êşan e gelek mestan û gêj ji nav wan textora yek va gotina dibêje, Ey qeralê pir hêja ji bo te mest û gêj im dermanê evî derdî ez ê ji bo te bêjim. Li hemberî vê êşa şev û rojê dinalî derman bi tenê mejiyê ciwanê 14 salî. Li wezîr û serbaza tu bide emr û ferman, ne bi darê zorê bi peyda nabe ev derman. Bila her roj mejiyê xortekî ciwan û şêrîn bînin ez bikim melhem ta ku sax bin ev birîn. Tevahiya cîhanê heger tu li hev werdî ji vê pê ve tinîne derman ji bo vê derdî. Bi vî hawayî her roj xortekî ciwan û pak mejiyê wî dibû melhem ji bo birînê Dehak. Lê belê bi ti rengî sax nedibûn ev birîn, tirs ketibû nava gel feryad û şîn û girîn. Kê karîbû derketin ji êl û bajar û gund ji tirsa zilma Dehak xwedan çiyayê bilind. Di wê demê de hebû merovekî hesinkar bi derbê çakûçê xwe dihelan hesinê sar. Pêşevaniya wî ev e li her derê dihat ziman hostayê şîr û tîr û mertal û gurz û riman. Navê wî Ezinkarî jê re digotin Kawa, ew bû hêvî û hewara xort û ciwan û lawa. Bêdengiyek ketibû nava kolanê bajêr, Kawa rabû ser piya merd û mêrxasê dilêr. Çarox di lingê xwe de şidand û kir girê bin, milê hûçka lê bada û tazî hiştin zend û bend. Bi çakûçê mezin girt wî xiste ber pişta xwe, xencera di kalan de danî ser tenişta xwe. Li esmana nerî zanîbû bû çax û dem, jîrê kurê wî jî wek teyrekî baz xwe da cem. Gurî reş û dirêj e, çavreş û xwîn şêrîn e, ew jî wekî bavê xwe bi hêrs û dilbirîn e. Berê xwe dan serayê, hatin ber deriyê hestin, dergevan lê dinêrin lê nizanin çi kes in. Kawa bang kir, Ez kawa me dixwazim herim cem qeral Dehak, soz didim bi destê xwe vî kurê ciwan û pak. Ez ê ji bona qeral serê wî bikim gorî, derdê wî pir giran e gelek lê kirî zorî. Dergevan hesir ra kir derî vekir û da paş. Her du dema derbas bûn kê ew dîtin mane şaş. Dehak jî pal vedaye rewşa wî pir nebaş e, li ser textê razanê bûyî mîna kelaş e. Parizvan derî vekir lê neherî bav û kur, xwe dani kêleka hev bi hev re ketin hundir. Bi vî rewşê metel man wezîr û hemû yawir. Dehak gazî kir û got bi dengekî ji xwe bawer, Li hember fermanê min gelek serhişk in min dî, lê di nav gelê we de min yekî mîna te nedî. Te kurê xwe aniye gelek pîroz û baş e, dilê te jî wek yê min mînana berê aş e. Kawa dibê min kurê xwe aniye çawa te dayî ferman. Lê belê bejiyê wî ji bo te nabe derman. Min ji bo te aniye dermanek gelek baş. Ger hûn bimînin, bimînin metel û şaş. Evan gotinê Kawa mîna şekir û qendê, gelo ev çi derman e hemû kes ma li bendê. Qeral got bes e ka tu xwe bike evan peyvê dûdirêj, kanî ev çi derman e zûka ji bo min bibêj. Kawa bi awirê xwe bernade pêşî û mêş ber bi textê Dehak ve bi çend gava hate pêş. Jîr jî xwe gihande cem şiltaxa li pencerê, li bavê xwe dinere lê dest dayî ser xencerê. Yê li dora Dehak in hemû mane kemerbest. Kawa çakuş derê xist hema wisa dest bi dest. Dermanê te ha ev e qeralê pîs û bêbext. Bi xwîna me ta kengî tu ê bijî li ser text. Kawa êrîş bire ser, gelek xurt û bihêz e, mecal nema ku êdî kes Dehak biparêze. Dehak got Kawa ez bextê te me vê carê min nekuje ez soz didim dilopek xwîna me da nerije. Kawa çakûş bilind kir, bi ser text ve qevizî, bi derba yekem Dehak di xwînê de gevizî. Bi derba din serê wî mîna kundir pelixand, bi yek carî textê wî hemû di bin de rexand. Li hawîrdor bilind bû qîr û fîxan û gazî, parisvana êrîş kir bi rim û şûrê tazî. Kawa pişta xwe sipart stûneke ji mermer yek parisvan û leşker derneketin li hember. Di hundir de çi heye, çi hevîn û çi nevîn, ji ber huner û tirsa Kawa bi paş ve revîn. Gelek ji wan xwe dan binê dîwar û quncan, jîr şiltaxa agir gir derkete serê bircan. Qîrîn ji serayê tê kes nabîne bi şeve, her kes mayî li bendê wê kînga agir vêkeve. Dîtin ku va bilind bû şiltax û pêtê agir li ser bircên serayê ji her derê xuya kir. Xorta dora serayê dorpêç kirin seran ser deriyê hesin şikandin dest pê bû talan û şer. Ketin nava serayê hem li jêr û hem li jor bi şiltax û meşelan şewqê dida hawîrdor. Her kesî agir vê xist li her dever û hêlan li çiyayê bilind gund û bajar û êlan. Hê jî di dest kawa de qevda xencera tazî bi dengekî bilind wezîran kire gazî. Ev şeva dawiyê ye ey wezîrê rihdirêj li vê xakê wê ne jî kesê zordest û xwînrêj. Di nava wî şerî de dayikeke porgevez xencer di dest de kete serayê bilez nava dil û cergê wê bûye agir û doje bi kuştina kurê xwe şev û roja disoje. Li vî milî wî milî derket eywana jorî ji çendeka pirsyar kir ta xwe gihand wî textorî. Ka bêje min tu xwînxwir î an jî textor î? Te çawa ev ciwan ji Dihak re kirin gorî? Te bigota mejiyê xezal û pezê kûvî ya jî xwîna keftar û çeqel û hirç û rovî. Derman e ji bo virînên tenî qirêj te çi anî serê me hey tu textorê xwînrêj. Pêwîst e werî kuştin textorê dil ji pola bira goştê te bixwin kûçikê deşt û çola. Dilê wê dayika go bûyî talan û wêran xencera tûj di zikê textor de kire kalan. Kawa dît go ev dayik çawa textor dikuje xwîna wî ya sorxemer bi erdê re dirije. Kawa dibe bi heyrana van hiner û hestê wê dişil taxa gir ra kir yek ji wan da destê wê. Her du bi hevdu re çûn derkete serê bircan rengê şevê bûye mîna dir û yaqût û mircan. Her du ka bi agirê destê xwe dane nîşan an ku êdî rêzgar bû gelê jar û perîşan. Dîtin ku li hawîrê li serayê bi hezaran gel hemû kom bûye ji gund û bajar û şaran. Her kes bi coşa kela nava dilê xwe dirêjin kal û mîr û pêr û jin bi yek dengî dibêjin her bijî tu her bijî ey kawayê hesinkar. Te em rizgar kirin ji zilma Dehakê xedar, bi wan zend û bendê xwe te Dehakê zalim kuşt, Mezrebotamya êdî wê bibe bax û bihişt. Kawa dibêje, Gelî dayik û bavan, ciwan û xwişk û biran, vê şevê rohnî bikin bi şiltax û agiran. Êvara 21 Adarê pir pîroz e, ji dijmin re tarî ye lê ji me re Newroz e. Belê bi vî hawayî Kawa Dehak dikuje nahêle êdî xwîna lawê Kurdan birije. Kesê reviyabûn çiya hemû vegeriyan malan gelek şa bû dilê dayik û bav û kalan. Ji bona vê jî me dan roja rind û roja geş, roja serfiraziyê, roja nû û roja xweş. Di vê roja pîroz de serkeftin bû para me û kaniya bextê me der bû û şîn bû pelê dara me. Di vê rojê de her derê dibi dîlan û govend bi ney û def û zirne, stran û hozan û bend. Refê van ker xezala qumrî û naz û rindan ev roj têne Newrozê ji êl û şar û gundan. Hemû li hev dicivin şepal û zeriyê bi şeng dixemrînin bejna xwe bi fîstanê reng bi reng. 21 Adaran li seranserî welat agir bûye nîşan û mizgîna roja felat. Ji hîngê ve kawa bû lehengê dîroka me li vir jî bi dawî bû destan û çîroka me.